An Patrick is die oid Hex net schee gnua. Un drum schlagt er ihrene Hawanzen aus un losst's stehn un zorgt's an. Un auf des aufi schmeißt se em für immer aus em Gschäft außi. Des macht er publik un es melden sich nu etliche andere, mit dene was er's trieben hat, un se verliert ihren guten Ruf un is in der Branche unten durch. Der Mike besucht mit seiner Neichen die Annalena mit ihrem Chamsterer. Un die zwei Weiberleit verstehen sich recht gut miteinander. Seit was es Hummerl nimmer da is, weiß es Zwieferl vor lauter Arbeit nimmer, wo em der Kopf steht. Un kann aa net ausspannen un an Roland seine Tricks helfen aa nix. Schät wie ihr Bua ebbs von ihrem Enkerl verzählt, findt's e wingerl Ruh. Der Landrat losst unversehens en Sack voll Erträg am Wirtshaus stehn un die Ur-Uri sucht schon mit em Gerstl nach den Umweltsünder, bis sich die Gschicht nachher schließlich durch en Zufall erledigt. Danach taucht die Figur wieder auf, wo em als Gartenzwerg darstellt un seilmals vom Xaver hergestellt worden is. Es Hummerl mag em net, der Blecker, un möcht den Muhackel in Häcksler eineschmeißen. Aber der Lorenz steht dazu un stellt en bei em daheim auf. Danach geiht er sein Hund der Emma un dem Pauli z'leiher, un die möchten damit en Holztaus Triffin suchen un teuer verkaufen. Sie finden aber nix un stattdem frisst der Hund die sindteuern Triffin im Brunnerwirt. Es Bärli haust jetzt schon seit 3 Jahr beim Hummerl un drum schenkt er ihrer e sindteuerne Halskenn un en selmbastelten Vogelhof als e Krippelfigur. Von ihrer kriegt er e Bohrmaschin um des gleiche Geldes wie die Kenn. Zenzi baut auf ihrer Mutter sein Grab e Gmies an. Un die Ur-Uri werd fuchsteifelswild, wie's des siecht. Un über den werd's am Friedhof taus mit ihrer streitert.